Di sebuah lembah subur di Sulawesi Tengah, terhampar sebuah danau yang kini dikenal sebagai Danau Poso. Namun, jauh sebelum nama itu terukir dalam sejarah, danau ini adalah saksi bisu dari sebuah kisah legendaris tentang dua sosok perkasa, Bangu Ijo dan Bangu Malei. Bangu Ijo, sang naga hijau, adalah penguasa perairan danau. Tubuhnya yang raksasa berkilauan laksana zamrud, dan gerakannya mampu menciptakan gelombang yang mengguncang tepian. Dialah penjaga danau, memastikan keseimbangan alam tetap terjaga. Tak ada yang berani mengusik ketenangannya. Tak ada yang sanggup menandingi kekuatannya. Dari dasar danau yang terdalam, ia mengawasi setiap sudut wilayah kekuasaannya dengan mata yang tajam. Di sisi lain, di puncak gunung yang menjulang tinggi di seberang danau, bersemayamlah Bangu Malei, sang elang merah, dengan rentang sayap yang mampu menaungi lembah. Ia adalah raja angkasa, bulu-bulunya yang berwarna merah menyala laksana api senja, dan pekikannya menggema hingga ke ujung cakrawala. Dari ketinggian, ia mengamati setiap gerakan di daratan, menjaga wilayahnya dari ancaman apapun. Selama bertahun-tahun, keduanya hidup dalam harmoni yang tak terucap. Bangu Ijo menguasai air, Bangu Malei menguasai udara. Mereka saling menghormati batas wilayah masing-masing, menciptakan keseimbangan kekuatan yang sempurna di lembah itu. Masyarakat yang hidup di sekitar danau dan gunung pun merasa aman di bawah perlindungan dua penguasa agung ini. Namun, kedamaian itu tak bertahan selamanya. Suatu hari, kesalahpahaman kecil memicu percikan konflik. Seekor ikan besar, mangsa kesukaan Bangu Ijo, tanpa sengaja tertangkap oleh cakar tajam Bangu Malei yang sedang berburu di dekat permukaan air. Bangu Ijo, yang melihat kejadian itu dari bawah, merasa wilayahnya telah dilanggar. Amarahnya seketika memuncak. Dengan raungan yang menggetarkan air danau, Bangu Ijo melesat ke permukaan. "Beraninya kau mengambil apa yang menjadi milikku, wahai penguasa langit?" serunya, suaranya menggelegar seperti guntur. Air danau bergolak hebat, menciptakan ombak besar yang menghantam tepian. Bangu Malei, yang terkejut dengan amukan sang naga, balas berteriak dari angkasa. "Seluruh lembah ini adalah wilayah buruku. Aku mengambil apa yang aku lihat, bukan mencuri milikmu." Pekikannya yang tajam seolah merobek langit. Api kesombongan membakar hati keduanya. Rasa hormat yang pernah ada kini lenyap, digantikan oleh hasrat untuk membuktikan siapa yang terkuat. Maka, pertempuran dahsyat yang tak terhindarkan pun dimulai. Bangu Ijo menyemburkan air bah dari mulutnya, mencoba menenggelamkan sang elang. Namun, Bangu Malei dengan gesit menghindar, meliuk-liuk di udara dengan kecepatan kilat. Ia menukik tajam. Cakarnya yang sekeras baja mencoba merobek sisik tebal Bangu Ijo. Pertarungan mereka berlangsung berhari-hari, tanpa ada yang mau mengalah. Langit menjadi gelap oleh kepulan awan dan kepakan sayap raksasa, sementara danau bergolak hebat seolah ingin menelan seluruh daratan. Gunung-gunung bergetar, dan bumi seakan ikut menangis menyaksikan pertarungan dua makhluk agung yang pernah menjadi penjaganya. Masyarakat desa yang dulunya hidup damai kini dilanda ketakutan. Rumah mereka hancur diterjang ombak, ladang mereka porak-poranda. Mereka berdoa kepada para dewa, memohon agar pertarungan ini segera berakhir. Mereka tahu, jika ini terus berlanjut, tidak akan ada yang tersisa dari lembah yang mereka cintai. Seorang tetua desa yang bijaksana, yang telah menyaksikan pergantian musim dan generasi, memberanikan diri naik ke puncak bukit di antara danau dan gunung. Dengan suara lantang yang dipenuhi keputusasaan, ia berseru, "Wahai Bangu Ijo, sang penjaga air, wahai Bangu Malei, sang raja angkasa, lihatlah apa yang telah kalian perbuat. Keperkasaan kalian telah menghancurkan rumah kami, menakuti anak-anak kami. Apakah ini kemenangan yang kalian cari? Kemenangan di atas penderitaan kami." Teriakan sang tetua, meski lirih dibandingkan raungan dua raksasa itu, entah bagaimana berhasil menembus amarah mereka. Untuk sesaat, Bangu Ijo dan Bangu Malei menghentikan pertarungan. Mereka melihat ke bawah, ke lembah yang kini luluh lantak. Mereka melihat wajah-wajah ketakutan orang-orang yang seharusnya mereka lindungi. Penyesalan mulai merayap di hati mereka. Bangu Ijo melihat kehancuran di daratan akibat amukannya. Bangu Malei menyaksikan ketakutan di perairan akibat serangannya. Mereka sadar, keegoisan telah membutakan mata mereka. Kekuatan mereka, yang seharusnya digunakan untuk menjaga, justru telah menjadi sumber kehancuran. Dengan gerakan lambat yang dipenuhi penyesalan, Bangu Malei terbang turun dan mendarat di tepi danau, tak jauh dari tempat Bangu Ijo berada. Untuk pertama kalinya, mereka saling menatap bukan sebagai musuh, tetapi sebagai sesama penjaga yang telah gagal. "Maafkan kesombonganku," desis Bangu Ijo, suaranya tak lagi menggelegar, melainkan serak oleh penyesalan. "Aku telah dibutakan oleh amarah. Akulah yang salah," sahut Bangu Malei, menundukkan kepalanya yang agung.
Keangkuhanku telah membawa malapetaka bagi mereka yang seharusnya kita lindungi. Di hadapan masyarakat desa, kedua makhluk agung itu bersumpah untuk tidak akan pernah bertarung lagi. Mereka berjanji akan menggunakan kekuatan mereka untuk memperbaiki kerusakan yang telah mereka perbuat dan untuk selamanya menjaga kedamaian lembah itu bersama-sama. Sejak hari itu, Bang Wijo kembali ke kedalaman Danau Poso, menjaga ketenangan airnya. Bang Umalei kembali ke angkasa, mengawasi lembah dari atas. Meskipun mereka tak pernah lagi terlihat, legenda mereka hidup abadi. Kisah tentang pertarungan dan perdamaian mereka menjadi pengingat bagi semua generasi, bahwa kekuatan terbesar bukanlah untuk menaklukkan, tetapi untuk melindungi. Dan bahwa keharmonisan sejati lahir dari saling menghormati, bukan dari pertikaian. Danau Poso yang tenang dan gunung-gunung yang megah di sekelilingnya, hingga hari ini, menjadi monumen abadi dari sumpah damai antara Sang Naga Hijau dan Sang Elang Merah.